Bismillahirrahmanirrahim. 16, beli di warung yang berpesugihan. Atoyol. Bânnè atoyol, yâ. Ano. Yâ, intina ngobu pesugihan kalaris, adukon. Bagaimana hukum makan di warung yang dikenal menggunakan pesugihan? Jawabannya diperbolehkan. Mungkin soal sampèyan ngandhu' è bârung itu, perkara orèng itu ngobu dukon, soal sampèyan sè abârung lo' bârâmpa. Selama belum terbukti kebenaran praktek pesugihan tersebut. Makè lakèn terbukti aobu pesugihan kan ajiyâ kan mellè nasè'. Dhâddhi orèng aghâbây nasè', andi' nasè', sampèyan mellè. Sè juwâl nyata bâdâ nasè'èng, bâdâ jhuko'èng, bhârângnga halal. Sampèyan mellè, ya boleh. Begitu. Sè èhokomè apana ini? Ta' mungkin atoyol kan tana. Mungkin pesugihan ini ngangghuy panglaris. Dhâddhi orèng bisa kenceng. Bisa kenceng. Ana bârna carètana orèng bâdâ sè koca' bâdâ patè'èng, bâdâ sètanna, è bâng-labângnga. Bâdâ sè ngangghuy cara. Bâdâ kancodhâ apa bidhi' èlem sabellugghâ dâjâ ana bârna. Bâdâ kantana bakso rammè. Ca'na orèng jhuwa, "Waju katong bâdâ è dâlem, katong sapana? Katong sè juwâl bâdâ è dâlem. Mon bâdâ è lowar kan Superman bânnè. Katong bâdâ è dâlem." Ya bisa jadi. Dhâddhi rammè marghâna kantana katong sè juwâl bâdâ è dâlem, dâlem sabellugghâ. Tapè itu biasa ghâbây ghâjâ, katong bâdâ è dâlem. Katong sè juwâl bâdâ è dâlem. Maksudnya, ghâjâ. Kabbhina katong bâdâ è dâlem. Yang bisa jadi camburu, katong bâdâ è dâlem sabellugghâ. Marghâna jiyâ èkalaris. Orèng sè terasa abâli polè. Bâdâ sè ngoca' bhidhâna bârung nyaman ongghu, bârung nyaman pakè pesugihan, jâ' mon èkennengnga nyaman, mon èbungkos lo' nyaman. Bâdâ ayam panggang nyaman, koca'na. Nyatana koca'na ini bisa jadi adalah fitnah dari saingan. Karena itu laris, maka bâdâ gosip. Ayam panggang rammè, koca'na èbâcco bhâreng dhi-pandhina bhâji'. Dhi-pandhina bhâji', bhâji' matè. Dhâddhi, lè dimma nemmo bhâji' matè tok. Artèna orèng tokang toko ini andi' aèng co-bâccona otabâ dhi-pandhina bhâji' matè. Dhâddhi sè èghâbây maccowa ajâmma itu aèng ini. Dhâddhi ajâmma laris deh. Seumpama lakar begitu, kan lo' dhusa orèng sè mellè. Begitu ca'na saya rowa. Bâdâ bakso rammè, sè rammè marghâna katong bâdâ è dâlem. Bâdâ ayam panggang rammè, sè rammè marghâna èbâcco bhâreng no-anona bhâji'. Bâdâ bârung rammè, koca'na, ya intina bâdâ apana, bâdâ apana, bâdâ patoghuna, bâdâ rèna, bâdâ rèna. Kan soal sampèyan entar kan lakar la mellè bakso hargana 15.000, ya baksona samangko', kan biasa seperti itu. Artinya ca'na saya ada hukum lain begitu. Hukum biasa aja, boleh begitu. Mon è Jakarta, apa nyamana? Serbuk biru. Serbuk biru. Dhâddhi mon amokka' bârung, mellè satu paket, centong biru. Artinya dari sabellugghâ, dari centongnga apa jâ, mellè ka kennengnga itu. Ajâ laris ca'na orèng jâ, mon ngangghuy centong biru. Entah itu bagaimana anunya, saya lo' tahu. Ya begitu. Serbuk biru, centong biru, apa. Ya kan orèng adhâghâng jâ sè tana-tana rowa andi' jimat kasalameddhân. Soalla makè lo' ngocola dâ' iyâ jâ, bi' orèng èocolè. Sè tana-tana rowa kodhu andi' nangkès. Mon lo' arat-sarat, bârui. Massa'an di roma massa' ghibâ ghâbây bârung, bârui. Èocolè orèng. Nyata bârui, padahal di romana massa'. Ghântheng ghi' anga' dâpa' ka bârung bârui. Polè bârung jâ katutup, adâ' orèng akoca'na. Dhâddhi pan orèng tara mellè, jong, nutup. Lah, mè' nutup. Padahal mokka'. Kèng katotobhân bhâreng sèhèrra orèng, begitu. Yâ, mon mokka' bârung yâ asarat, ajimat, aduwâ. Sè karana lo' èdolimi orèng. Yâ, kèng abâ' jhâ' sampè' ngocol nga' ghellâ' rowa. Kathong bâdâ è dâlem aja, nyamana kan dengki jhâ' la orèng pas èbâdâ co-bâcana katho' begitu. Mon pas ongghuwân. Pakanan campur ayam panggang, pas co-bâco bhâreng dhi-pandhina bhâji', mon pas ongghuwân kan nyamana dengki ka orèng, ngartè? Yâ juwâl bâjujur, jhâ' dengki begitu. Bâdâ buluna apa kantana dâ' iyâ? Mon terro rammè yâ, pasangè buluna anona, dâ' iyâ. Yâ mon sampè' angghuy cara ngajhi yâ. Mon soal orèng sembellè ca'na buru, yâ halal orèng sembellè. Kèng sè ajuwâl rèya nyamana dengki. Jhâ' la dhâ'âr orèng pasangè bulu, begitu. Yâ, laguna kan rèng lè-mellè rowa kan pas bâdâ buluna ongghu. Itu kan mang-mang, apakah sengaja atau belum sengaja begitu. Bisa jadi ca'na buru pas bulu dâ'-andâ' atau bulu pè'-kèpè' dâ' rowa. Ngartè? Yâ, sampèyan inti mon adhâghâng, pajujur, jhâ' dengki ka orèng. Mon aslina kan bânnè bhârâng haram, ca'na buru pasangè bulu jhâ' bânnè bhârâng haram. Dâ' iyâ. Kèng karo mon pas orèng onèng sèrè tokol. Bagaimana hukum makan di warung yang dikenal menggunakan pesugihan? Jawaban, diperbolehkan selama belum terbukti kebenaran praktik pesugihan tersebut. Saya lo' onèng pesugihan sè maksud di sini apa. Bughyatul Mustarsyidin, masalah tubba. Kaf. Ini ta'birra abahas muamalah bhâreng orèng sè dhunnyana dhunnya haram. Dhâddhi bâdâ bos otabâ jhurâghân. Usahana usaha haram. Sampèyan amuamalah bhâreng orèng itu. Muamalah rè bisa jual beli, bisa kènè bherri' pèssè, bisa konjhângan, bisa bangun roma. Tokang abangun roma, è romana jhurâghân. Jhurâghânna, jhurâghânna bu-sabu kan tadâ' dâ' iyâ. Tantona sè èghâbây dhâ'ârra tokangnga dâ' dimma? Sè èghâbây ghâjina tokangnga dâ' dimma? Apa ollèna bu-sabu apa bânnè begitu? Ta'bir rè bab jiyâ. Dhâddhi bâdâ DPR kan tana. Yâ, ini engko' rè nyebbhut rèya nyo'on sapora ka sè anu. Pejabat. Pejabat, entah itu pejabat desa, pejabat apa kabbhi. Pas èkoca' la terkenal jiyâ orèngnga korupsi. Pas abangun. Lè tokang sè abangun rè ca'na buru èdhâ'ârin jiyâ, dhâ'ârra dâri dimma, bân ghâjina dâri dimma, begitu. Lo' kor pas ca'na buru. Ca'na tokang, "Yâ enjâ', jhâ' engko' è dhisa kèng alako, lo' mestè halal." Ya tidak begitu. Yâ lo' karo tokang, tar tahlilan padâ kan, ana bâdâ orèng kasèdhâ'ân, pas ana'na jiyâ jhurâghân ca'na buru. Entah jhurâghânna rèya, jhurâghânna rèya, jhurâghânna rèya. Jhurâghânna bessè. Apa cellana jhurâghânna bessè? Oh, tokang bessè jiyâ lo' jujurra dâri rèya bâdâ. Jual es, jhurâghânna es, padâ, padâ, padâ lo' jujurra. Es kristal sakantong itu ècèthot, bâjâna duwâ' èpadhi tello', begitu sebagian. Mula kala nyata seperti itu, cara jualnya bagaimana? Mungkal ngakalè orèng, orèng koca' mellè sakantong, arghâna 20.000 yang wajar, orèng majâr 20.000, lo' èberri' sakantong, èberri' sakantong sè sudah dicat. Berarti kan pèssèna orèng rè pur-campur, bâdâ halal, bâdâ haram, begitu. Dhâddhi tahlilan ka orèng bos otabâ jhurâghân, lo' karo ca'na ghellâ' sè urusan duwâ'. Bagaimana pessenna hokomma? Mon nyata jhâ' sè èpakalowar ka orèng jiyâ haram, ya haram orèng. Begitu. Buka bersama kana, ini mah. Kona Pa' Anu. Sampèyan mèkkèr, Pa' Anu rè lakona apa? Dâ' iyâ. Dhâddhi sampèyan yang kaè buka bersama, pas èdhu' mè amplop 50 èbuwân, pas èberri' sarong mangghâ tong-ngèdhâng. Arè lo' mestè halal sampèyan èberri' rèya. Nèko orèng begitu. Bisa subhat, bisa halal, bisa haram. Halal mula kala jelas halal, orèng biyasa, dhahirra lakona dhâghâng toko è roma'an biyasa halal. Subhat, oh, orèngnga mellèng. Tapè lo' nyata, jhâ' jiyâ sè haram sè èbâghi orèng. Jelas haram. Oh, orèngnga mellèng, lo' andi' lako laèn. Lakar la jiyâ ollèna pèssè bâri', pas satèya ghâbây ngonjhângan. Begitu. Ya haram. Ya lo' adhâ'âr. Pa' Bagus, sopama berri' ghellâ' ca'na ghellâ' amplop bhâreng sarong rowa, lo' èangghuy. Begitu. Kabelli bensin apa dâ' iyâ? Ya, intinya saya akan nyontohaghi, nyo'on sapora dâ' sè tersinggung kan, nah. Bagaimana hukum makan di warung yang dikenal menggunakan pesugihan? Jawaban seperti tadi, takbir ini adalah takbir bughiyah. Mon jhâ' saya èsoro nyarè takbir, pas èberri' pertanyaan nga' rèya, lo' terpikirkan sè ngocola takbir ini. Jhâ' saya ro laèn bab, ternyata takbir ini. Masalah muamalah bhâreng orèng sè dhunnyana adalah dhunnya haram. Padahal urusan yang ghellâ' pesugihan, urusan sampèyan ngandhu', itu kan tokang tokona bâdâ sè tèngghi, pasèngè bulu, pasèngè katho', pasèngè rèya, pasèngè rèya. Kan lo' ajhuwâl bhârâng haram, pagghun ajhuwâl bakso, ajhuwâl nasè' bèbèk, begitu kan? Sè andi' toko pagghun ajhuwâl bèbèk, ajhuwâl bakso, sampèyan mellè bèbèk, mellè bakso. Hokomma halal. Kèng kacèngnga sè ajhuwâl tèngghi. Nyarè panglaris kalabân cara èpasèngè bulu. Kan laèn bhâreng urusan buru, orèng sè naghâ' konjhângan, otabâ du'uman, otabâ sedekah, otabâ malak orèng, sè dhunnyana sè èbâghi orèng adalah pèssè haram. Kan laèn. Masalah tuba' kaf, madhhabu Syafi'i kal jumhuri, jawazu mu'amalatu man aktsaru malihi haramun kal muta'amilina bir riba. Dhinèng madhhab Imam Syafi'i rahimahullah, kal jumhuri, akadhi mayoritas ulama, panèka wennengnga muamalah man kalabân orèng. Muamalana sampèyan kalabân orèng. Aktsaru malihi, sè dhinèng nya'-bânnya'an artana man, haramun, panèka haram. Bâdâ orèng dhunnyana 90% haram. Alako apa? Alako dhâddhi rentenir, mabudhu pèssè. Dhâddhi bân sè laèn ghellâ'. Aktsaru malihi, nya'-bânnya'an dhunnyana rè haram. Ya orèng jâ nyamburu andi' sabâ. Dhâddhi mon andi' sabâ bhâkal andi' la'as. Mon bâdâ tahlilan otabâ kasèdhâ'ân otabâ nangghâ' molodhân, berarti sè ètana' dâri la'as, berarti halal. Lah, masalah sè èkabelli jhuko', masalah sè èkabelli buwâ, masalah sè èkabelli berkat, sè èkabelli amplop, kan laèn, bânnè ollèna sabâ. Begitu. Dhâddhi wennang menurut mazhab Syafi'i bân jumhur, sampèyan muamalah kalabân cara jual beli otabâ konjhângan otabâ alako bhâreng orèng sangghellâ' sè sampèyan ollè arta dâri orèng jiyâ. Wennang. Contona orèng sè bânnya'an dhunnya haram sapa? Kal muta'amilina, akadhi orèng sè alako bir riba, kalabân riba. Orèng bârâ' rowa, orèng tèmor rowa, conto. Orèng rowa mabudhu'ân pèssè. La terkenal si fulan mabudhu pèssè, pas lagghu' nangghâ' molodhân, sampèyan entar. Dâ' remma sè adhâ'âr kèr-pèkkèran, begitu. Lo' nyata halal ca'na ghellâ' rowa. Dhâddhi bâdâ pidatona kèyaè, dhâ'ârân èparèngè orèng palèng halal, ya lo' nento. Dhâ'ârân sedekana orèng palèng halal, lo' nento. Dâri orèng sè aberri', dâri dhahirra. Wa man la yuwarritsul banata minal muslimina. Wa man bân orèng, la yuwarritsu sè ta' adu'um warisan pasraman, al-banat, dâ' ana' binè'. Minal muslimin, dâri muslimin. Ini adalah bâdâ sakalompo' orèng sè mon andi' na' poto binè' lo' èpamèlo sangkolan. Otabâ orèng rindina'an wa' to'an lagghuna wa' matowa, alè'èng lo' èpamèlo sangkolan. Berarti bâjâna mon ma' sèdhâ kan sangkolan ini du'um secara faraid sataretanan, tapè bâdâ sè wa' to'an ngadhi bi'. Otabâ campur alè' binè' lo' pamèlo, du'um lakè' ngetthok, tarètan binè' lo' pamèlo. Maka è dâlem dhunnyana sè lakè' otabâ wa' to'an campur sè ngadhibi'in arè campur. Bâdâ sè halal dhing dhibi', bâdâ sè haram dhing tarètan. Begitu maksudnya. Contona orèng sè dhunnyana bânnya'an haram, orèng alako riba, polè orèng sè arebbhu' sangkolan. Ma'al karohati sartana makro. Ma'al karohati rè ta'alluqna ka ghellâ', ka jawazu. Dhâddhi, menurut mazhab Imam Syafi'i rahimahullah, bhâreng al-jumhur mayoritas ulama, sampèyan amuamalah bhâreng orèng nga' ghi' bhuru, kalabân cara sampèyan ajhuwâl, asèwa, tokang alakoè romana orèng sè sabherri' bhuru, entar tahlil sampèyan, entar konjhângan, adalah wennang ma'al karoha, sartana ma'al karoha ruju'eng ka jawaz, anu, ta'alluq ka dhâsa. Sartana makro. Bânnè begini, orèng lo' adu'um sangkolan ka ana' binè' makro, bânnè. Aja cara maca kitab, cara maca kitab pajelas, pateliti. Begitu. Bânnè saya kèng kapèlagân kapènterran. Kèng lakar sèng è dâlem musyawarah, ada beberapa orang sè terkadang amorodin kalèro, begitu. Orèng amorodin lo' teliti bâdâ, orèng amorodin kalèro bâdâ. Orèng bâdâ bâkal dhibi' èdhâng. Bâdâ orèng pèlak maca kètab, mon èocolè tahlilan lo' salpa', begitu. Bâdâ orèng tahlilan, patahlilan nyaman, maca kètab lo' onèng. Dhâddhi orèng bâdâ kennengnga dhibi' èbâng. Lo' kor pèlak maca kètab, ayo patahlilan, soro ombin tahlil, belum tentu. Bâdâ bâkal dhibi' èdhâng. Wa tashtaddu ma'a katsratil harami. Bân sanget ponapa karoha, ma'al karoha kan? Wa tashtaddu bân sanget ponapa karoha, ma'a katsratil harami, sartana bânnya'eng bhârâng haram. Artinya semakin tuan rumah yang muamalah dengan sampeyan itu dhunnyana semakin persentase haram semakin banyak, maka makrona semakin rajâ. Sampèyan ajhuwâl ajâm ka rèng dhisa rowa. Ya, èberri' pèssè 500 pèssèna ajâm. Arèya teppa' pèssè haram apa pèssè halal sè èbelli ajâm ka engko'? Ala, sampèyan orèng aro kan mellèng èkowa, ampo mabudhu pèssè. Tapè kan ampo, ghi' andi' usaha toko otabâ laènna begitu. Lah, maka ajâ makrona sakènè'an. Mon lagghi' lakar usaha haram masè bânnya'an, lakar la terkenal mabudhu pèssè, paghi' abhândhârin bhârâng haram sè laèn. Ah, maka sampèyan sajân ragu lagghi'. Sir teppa' ka sè haram, rè. Can sèttonga, enjâ' ajâ palèng kèng ollèna anu, ajhuwâl tana. Nah, dhâddhi sampèyan ghi' andi' pamikiran polè. Intinya semakin besar kemungkinan itu teppa' ka sè haram, semakin besar makrona, begitu. Dhâddhi bâdâ tashtaddu. Padâna orèng lo' andi' wudu, adzan, makro. Junub adzan, jhung makrowan, begitu. Ya, makè bhârâng haram padâ, bâdâ haram, cè' haramma, ya bâdâ makro, cè' makrona, bâdâ wajib, cè' wajibba, begitu. Lagi mon bisa anu, pala haram, haram, apa lagi bâdâ haram, cè' haramma, haram, lo' patè haram. Ya haram, lo' patè haram kan dhusa kènè', lo' patè haram. Dâ' iyâ maksodda. Dhusa kènè'. Bâdâ dhusa rajâ. Paghi' dhusa rajâ rè bâdâ sè cè' rajâna polè. Begitu. Wa tarkuha minal wara'il muhimmi. Bân dhinèng adhingghâl muamalah, muamalah bhâreng bos sè dhunnyana haram itu. Minal wara'il muhimmi, panèka dâri wara' al-muhimmi sè penting. Wara' jâ tè-ngatè. Tako' teppa' ka dhunnya haram. Dhâddhi tokang palakè kona rèng mellèng, lo' mestè cang buru. Lu engko' arè halal, jhâ' kèng ollèna alako. Bânnè begitu. Sè èghâjiyaghi ka tokangnga, bân sè èghâbây dhâ'âr ka tokangnga, makro cang ghellâ' rowa. Mon tuan rumana la kala bânnya'an haramma, semakin bânnya'an haramma, semakin makro. Mon nyata, maka haram, bânnè makro. La kala jelas ghellâ' ghu-lagghu èyaterrè pèssè bi' orèng kanana. Tuan rumana ghellâ' ghu-lagghu èyaterrè pèssè sè plastik, pèssè anu, la kala pèssè haram kanana. Pamarèna dhuhur lagi aghâji tokang. Dâri pèssè jiyâ la kala jelas èpakalowar plastik kanana. Wajib tengah plastik ghellâ' sè èghibâ na' buwâna rowa dâ' iyâ. Kan la ètemmo bi' orèng. Jhâ' ajâ pèssèna rèya, pèssèna rèya. Dâ' iyâ. La jelas sè haram èghâjiyaghi ya haram. Zada ba. Qala Ibnu Mutiron, "Man lam yu'raf lahu malun wa in uhida bidzulmi, idza wujida tahta yadihi malun, la yuqalu innahu minal harami. Ghayatuhu ay yakuna aktsaru malihi haraman, wa mu'amalatuhu jaizatun ma lam yutayaqqan annahu minal harami." Titik. Wa mithlu dzalika syira'u nahwil mat'umati minal aswaqi allati al-ghalibu fiha al-haramu bisababi fasadil mu'amalati wa ihmali syurutiha wa katsratir riba wan nahbi wadz zulmi, wa la hurmata fi dzalik. Intina jiyâ, pertanyaan ghellâ' urusan pesugihan itu polana sè andi' toko dengki, begitu. Dengki contona nga' ghellâ' rowa, ya sè dhusa sè ajhuwâl. Mon muamalah beli bakso, beli bebek, ya jhâ' ghellâ' essa, jhâ' orèng kan mellè bân ajhuwâl nasè' bhâreng mellè. Kan orèng dhusa sè dengki. 17. Ca'na ghellâ' ro bânnè urusan sampèyan sè mellè es ka orèng. Bâdâ orèng andi' usaha es kristal, ngartè? Orèng acurang pandu kantong èpadhâddhi tello'. Sampèyan mellè es jiyâ halal karena sampèyan mellè. Bi' orèngnga ternyata èkadhengghing, èberri' sakantong tapè marè cèthot. Sampèyan mellè 20.000, bâjâna la sakantong utuh, pas ternyata èberri' sakantong sè marè cèthot. Sampèyan sè mellè jiyâ halal, apalagi marèna orèng bâdâ mellè kèya nga' jiyâ halal. Sè haram, orèng laèn lagghi' sè transaksi pèssè bhâreng ebbos rèya. Ebbos rèya bâjâna saarè satèya kan sè halal ollè pèssè 1 juta, campor bhâreng sè haram 500, dhâddhi 1 juta 500. Ollèna juwâl ès ghellâ' rowa kan bâdâ haram bâdâ halal la, asalla du kantong èpadhâddhi tello', sè haram kan sèttong. Dhâddhina saarè bâjâna ollè 1 juta, ollè 1 juta 500, sè haram sè lèma. Orèng rèya pas èlong-polong pèssèna sampè' soghi, sataon molè ka Madhurâ. Molè ka Madhurâ, dâteng tellasan, adu'uman, begitu. Bagaimana hukum orèng dhisana narèma du'uman dari orang ini? Boleh, tapè hokomma makro. Mè' makro, polana dhunnyana campor halal haram. Begitu. Mè' lo' èharamaghi bhâi. Ya polana lo' nyata bahwa sè èdu'um jâ teppa' ka sè haram. Mon nyata haram, begitu. Mon tokang bessian apa bânnya' carèta dâ' iyâ jiyâ. Lambâ' bânnè ès kristal ini, na, ès balok. Ès balok jiyâ kantana sarèya. Ajâ anyama saparong, anyama saparapat. Saompama rèya 40.000, mon saparo 20.000, mon saparapat 10.000. La lambâ' jiyâ, mon orèng mellè saparapat, lo' èberri' saparapat. Saparapat rè ghi' ètogel polè. Dhâddhi bâjâna sabalok rè 40.000, lambâ' lè 60, bisa begitu. Orèng koca' mellè saparo, lo' èberri' saparo ongghu. Orèng mellè saparapat, lo' èberri' saparapat ongghu. Dhâddhi, napa'an bâdâ orèng mellè ghânca saparapat, pas èberri' papandhâ'ân dâri saparapat, pandhâ'ân dâri saparapat, pandhâ'ân dâri saparapat. Bâjâna saparapat 10.000, campur jâ èberri' kènè'an. Dhâddhi, na orèng mellè saparapat, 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 pas dhâddhi bânnya' ollè pèssè 60. Parapadhân dhâddhi ennem, bâdâna parapadhân ghi' pa'-empa', begitu. Berarti orèng rèya è dâlem sabalokka sè halal 40, sè haram 20. Orèng rè pas soghi, pan sataon molè ka romana, pan nangghâ' molodhân, nangghâ' konjhângan, nangghâ' pangajiân, nangghâ' hol, begitu. Bâdâ man pèssèna, ya campor è kabâlânjhâ. Sè 40 bhâreng sè 20 halal bân sè haram campor, èghâbây kabâlânjhâ hol pangajiân, molodhân, dhâ'ârân ka langghâr, katanèyan, berkadhâ kèyaè, songkemman, kabbhi bâdâ. Bagaimana hukumnya campur? Orèng sè narèma jiyâ hokomma makro. Sè lebbi tè-ngatè, wa tarkuha minal wara'il muhim. Lo' ellem ajâ lebbi bhâghus. Tapè jhubâ' pas laghi' tar konjhângan kon jhâ' palo adhâ'âr, jhubâ'. Berkat lo' endâ', jhubâ' karasan orèng. Begitu. Mungkin tar konjhângan ajâ tako' haram, ya alasan saporana apasang. Entar konjhângan tapè lo' adhâ'âr, apasang. Begitu. Lo' haram tapè makro. Menurut Imam Ghazali haram, jâ. Menurut Imam Ghazali, hokomma haram. Ada beberapa orèng dhisa, orèng soghi itu, sè lakar lakona seperti itu. Laghi' sè nganu molodhân akbar, rajâ. Dhâ'ârra nyaman, berkadhâ rajâ, amploppa sèkeddhân. Tapè ka orèng la kala masyhur lakona nga' jiyâ, begitu. Jadi, ada macam buru. Haram, mon lakar nyata, mon lo' haram, bisa cè' makrona, bisa makro biyasa. Mon lo' ellem, lebbi bhâghus. Ya, seperti itu. Makè nyombang ka masjid padâ, lambâ' bâdâ orèng nyombang ka masjid. Bhândhâr-bhândhâr otabâ orèng alako dâ' iyâ nyombang ka masjid. Semen, setrek dâ' iyâ. Ya, intinya ini karena bahas hukum. Sè nomer 16. Dhâddhi, mon adhâghâng Jakarta, pagenna, pajhujhur, jhâ' kal-ngakalè orèng, jhâ' curang. Mon Quran itu kan jelas, "Wailul lil mutaffifin." Calaka orèng sè ngorangè tèmbhângan. Maksudnya ngorangè tèmbhângan yang ghellâ', ès bâjâna sapalok dhâddhi empa', èpadhâddhi ennem, ès kristal sautuh sè bâdâ ghi' ècèthot. Nyamana mutaffifin. 17, mitos pernikahan. Polè dâ' iyâ orèng Jakarta jâ. Orèng mellè nasè' saparo, èarghâi sèttong. Naso' jâ nasè' ngantok bârna duwâ'. Nasi bebek kantana 20.000. Nasè'na satu porsi, bebek sakerra' 20.000. Versi mini, nasè'na dhiddhi'ân, arghâna kantana 17 bâjâna. Karena nasè'na lebbi dhiddhi', bâjâna 17. Mon è pondhuk dâ' iyâ carana mellè. Dhâ'âr, sèttong. Lè, dâ' iyâ. Mon lo' èabi'â nasè'na adhâbu, dhâ'âr saparo. Dhâddhi saparo jâ bânnè saparo ongghu, tapè lo' sampè' sèttong, dâ' iyâ. Dhâddhi mon cang buru rowa adhâ'âr juwâl nasè' bèbèk satu porsi 20.000, nasi normal satu porsi sèrowa, bâdâ versi saparo, bâjâna arghâna korangin. Orèng dinna' lo' endâ' ngorangin, mellè saparo 20.000, mellè sèttong 20.000. Cang orèng sè juwâl begini, "Ah, orèng sè mellè juwâ, bânnè kèng mèkkèrè pèssèna 20 terro dhi 17. Kèng ana'na nasè'na tako' lo' èabi'." Dhâddhi kan ana mobil ambu, emma' embu'ung pas ana'na duwâ' ghi' kènè'. Emma' embu'ung porsi normal, ngertè? Porsi normal 20.000-an, emma' embu'ung 40.000. Ana'na polana kana' kènè', nasè'na tako' lo' èabi'. Yang anak kecil, Mas, yang separuhan aja, dua. Bâjâna kan 17-an. Nasè'na dhiddhi'ân, cang embu'ung tako' lo' èabi'. Ya itu otomatis perhitungannya padâ mon bânnè utuh satu porsi, arghâna modâ'ân. Mesti begitu pikiranna. Lagi ghi' bisa kabelli bensin, lagi kabelli apa. Pas ternyata prakteknya orèng dinna' juwâl nasè' dâjâ, sè sèttong porsi bhâreng sè saparo, arghâna èpapadâ. Alasanna, orèng lo' mèkkèrè pèssèna, kèng polana nasè'na bi' ana'na mon sèttong lo' ya. Ya kan lo' nento begitu. Mon saya ya di samping begitu, tar ngandhu' bhâreng binè bân ana', sè rajâ porsi normal, ana' mellèaghi sè porsi saparo, makè bakso kan ana' porsi saparo. Karena mon porsi utuh lo' èabi', pas mon porsi saparo, ana' tello', pèssèna saparowan, kan begitu. Pas ètarèk ka sèttong, lo' tarèma. Sanapa baksona, Ka'? 50. Mè' bisa 50. 10-an lèma'. Lè arè kan saparo. Padâ ètarèk 10-an. Kan lo' tarèma, ya. Bâjâna sè saparo 7.000 otabâ 6.000 begitu. Dhâddhi sampèyan mon juwâl è Jakarta dâ' iyâ jiyâ, jhâ' ngangghuy cara ngaghi' buru. Maso' ka dolim ka orèng. Maso' ka, apa, aktsaru malihi haramun lagi. Sampèyan pèssèna campur. Bâjâna saarè ollè pèssè 1 juta sè halal, paghi' campur bâdhi ngorèng sè cangghellâ' sè saparo padâ ètarèk sèttong, pas ollè 1.200.000 bâjâna. Sè 200 jâ haram, tapè lo' èpalaèn campur. Ngartè, rèng? Adâ' remma, nyamana jâ nyamana tama' jâ, jâ' lè bâghenna arapa dâ? Sè sèttong 20, sè saparo 17, begitu. Ajâ kodhing lebbi jembhâr, lebbi barokah. Mon neng cangghellâ' ètarèk 20-an kabbhi, sè makè sè saparo. Ajâ lagi kabâdâna kaluwargana karo kabudina bâdâ akibaddhâ. Mon cang orèng la ghâbây bâdâ bâlâddhâ la. Mon ta' lakè binèna tokar, apèsa'an, aghâringan. Begitu. Pèssè lo' barokah jiyâ adâ' kabhâreng ta' ghuna rowa. Mon jhâ' motorra la du ban lagi ghântè ban. Begitu. Dhâddhi, bânnya' aslina la-bhâlâ alako itu ngangghuy cara sè lo' bhender. Ngartè? Ya bisa jadi la-bhâlâna sampèyan sè Jakarta dâ'. Yâ enten, Dra, orèng la lo' mèkkèrè pèssèna kok. Kèng nasè'na tako' lo' èabi' dâ'. Yâ, tong duwâ' sè ngajhi. Mellè nasè', Bang, saparo. Ajâ kèng parlo polana arghâna mon saparo modâ'ân. 17, mitos pernikahan. Kang Bakri adalah santri yang akan menikah. Pada penentuan hari nikahnya, ia diberitahu bahwa hari pernikahannya bersamaan dengan tanggal yang buruk. Sampèyan apolonga Ahad. Pas satèya rèya Sabto kan ana, èkabâlâ. Ahad jâ lo' beccè' kakè apolong. Jhelling, yâ kakè ghu ta' malarat dhâggi', paè kowa. Nomer sèttong malarat. Ancamanna orèng koca' arè lo' beccè' malarat. Nomer dua, apèsa'an. Akhirnya Kang Bakri merubah hari pernikahannya dengan dalih tidak enak di hati, nah, menghindari gunjingan tetangga. Rèng koca' cang buru Ahad jâ lo' beccè' bi' Bakri tunda ka Rebbhu. Jawaban, bagaimana mon ètunda bi' Bakri burungngaghi sè Ahad èobâ ka Rebbhu? Yâ bilâ mon Ahad lo' beccè'? Yâ bâdhi Rebbhuna jâ. Apa èobâ bâdhi ka Rebbhu? Bagaimana hukumnya? Jawaban, diperbolehkan karena tindakan yang diambil berdasar ketidakcocokan hati dan faktor lain. Ko dari Faidul Qadir, syarahna Jami'us Shaghir, kitab Ajian dan Pasar Mare Tarawih itu. Wa qala ba'duhum. At-tatayyuru makruhatun karahatan syar'iyyatan. Illa anna syar'a abaha liman asabahu fi akhiri arbi'a'i syai'un min nahwi jaihatin ayyada'a tasarrufa fihi. La ala jihati tiyarati wa i'tiqadi annahu yadurruhu aw yusibuhu fihi faqrun aw bu'sun. Bal ala jihati i'tiqadi ibahatil imsaki fihi lima karihatuhun nafsu. Labtigha tatayyuri. Walakin itsbatan lil rukhsah fit tawaqqi fihi liman sya'a ma'a wujubi i'tiqadi anna syai'an la yadurru syai'an illallah. Ini ngepas takbirnya. Wa qala ba'duhum, adhâbu sabâgiyân ulama, at-tatayyur, dhinèng tatayyur, makruhatun, panèka makruh, karahatan syar'iyyah, kalabân makruh syar'i. Haram kantana. Tatayyur jâ begini. Anu, wah, mon dâ' iyâ rè laghi' palang. Sampèyan entara ka lao', pan kowar dâri romana, pas bâdâ kocèng alonca'. Arè palang laghi' rè. Pas burung, lè ajâ nyamana tatayyur. Aromasa bhâkal sial. Sampèyan la mellè tiket. Entara ongghâ Jakarta laghi'. Pas ètanya'aghi bi' empana, "Bilâ ongghâ, Cong?" "Laghi', Bah." Pas èbitong bi' empana. "Ollè, Cong, jhâ' engko' laghi'. Laghi' jâ lè marè ka Tarbina hèdâ." "Engko' la marè mellè tiket, Bah." "Ella, Cong. Kakè laghi' mon mangkat satèya rè lo' ghârâ bhunga hèdâ." Pas burung. Ajâ nyamana tatayyur. Begitu. Mon lambâ' ngondi nasib. Ca' sabbhân istiqsam bil azlam, èondi. Mon èontallaghi teppa' ka mano', mangkat. Mon èontallaghi teppa' ka bâjit, lo' mangkat, begitu. È dinna' hokomma makruhatan, ya. Iyâ, sè lafat tatayyur jâ bâdâ jâwâ. "Qalu ta'irukum ma'akum." Ta'irukum tatayyarna bikum. Dâ' ayat laèn apa tatayyarna? "Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak." Apa bâdâ iyâ, wallahu a'lam, tako' kalèro ayat. At-tatayyur, dhinèng tatayyur makruhatun karahatan syar'iyyah, panèka makruh kalabân makruh syar'i, illa angèng anna syar'a, sangguna syara', abaha, panèka awennengngaghi ponapa syara', liman asabahu, dâ' orèng sè ngennèng dâ' emman, fi akhir arbi'a, è dâlem akhèrra arè Rebbhu. Arè Rebbhu sè koca' arè Rebbhu sial jâ, bulân Sofar, Rebbhu dhi-budhi. Bulân Sofar, Rebbhu dhi-budhi, koca' Rebbhu bungkasan. Bâs koca' Rebbhu bekkasân. Intina orèng jâ ngoca' mon è arè Rebbhu jâ Rebbhu bânnya' panyakèt. Biyasana kèyaè nolès jimat, biddhi' ka aèng, ènom, barokana, begitu. Mon bâdâ orèng èteppa' è arè Rebbhu jâ syai'un, para sèttong-sèttong, min nahwi jaihatin, dâri sapadâna bâlâi. Bâlâi otabâ musibah. Ayyada'a. Ajiyâ maf'ul dâri abaha. Syara' abaha awennengngaghi ayyada'a. Ajiyâ adâ' tasdid dâlla. Ayyada'a. Dâ' sopajâ adhingghâl pasèremman. At-tasarrufa, dâ' at-tasarruf fihi dâlem akhiri arbi'a. La ala jihati tiyara, bânnè attas jhâlân tiyara. Bânnè kèng karna tatayyur, wa i'tiqadi bân anèkattaghi annahu saongghuna akhir arba'a yadurruhu panèka bahaya ponapa akhir arba'a dâ' emman. Au yusibuhu otabâ ngennèng dâ' emman fihi dâlem akhir arba'a faqrun. Faqrun ponapa kafakiran. Au bu'sun otabâ kamalaradhân. Bal bâli ala jihati i'tiqadi, attas jhâlân anèkattaghi ibahatil imsaki, wennengnga ngèkker fihi è dâlem akhir arba'a. Lima kana bhârâng karihathu sè sengngèt dâ' emma an-nafsu ponapa atè. Labtigha'i, bânnè ibtigha'i atoro' at-tatayyur, tatayyur, otabâ bânnè menyoprè tatayyur. Labtigha'a. Labtigha'i, baca labtigha'i, ya adâ' kan ala jihati, atau ngajir. Labtigha'i tatayyur, bânnè nyoprè tatayyur, walakin tapè itsbatan karna netteppaghi. Lirrukhsah, dâ' rukhsah. Mon dâri itsbatan berarti labtigha'a. Netteppaghi lirrukhsah, dâ' rukhsah fit tawaqqi, è dâlem tè-ngatè. Fihi, è dâlem akhir arba'a. Liman sya'a, kan dâ' sapana orèng sè kasokan pasèremman, ma'a wujudi i'tiqadi, sartana wajibhâ anèkattaghi anna syai'an saongghuna sèttong-sèttong, la yadurru panèka ta' abahayaèn ponapa syai'an, Syai'an dâ' tong-sèttong sè laèn. Bâdâ orèng nantowaghi tangghâl apolonga malem tellasan. Paèkoto'è bi' ghutèna, kakè mon apolong malem tellasan, lo' kèra abit, lo' kèra jhudhu. Palèng sakejjhâ' atokaran. Pas mèkkèr, "Wah, mon dâ' burungaghina bhâi èobâ." Lah, èobâ itu boleh, tapè jhâ' karna atoro' tatoyur. Dâ' remma apa? Ya atoro' bahwa akabin jâ bilâ bhâi, begitu. Dhâddhi makè lo' malem tellasan rèng ko' kan padâ, dâ' iyâ. Makè tunda 3 arè padâ, tunda 5 arè padâ, tunda samènggu padâ, dâ' iyâ. Dhâddhi mon sampèyan ngobâ, niyaddhâ bânnè kèng polana tako' ka tatoyur, tako' ka sè sial la ghellâ' rowa. Niyaddhâ ngobâ kèng karna è arè laèn lo' èlarang, begitu. Bân jhâ' andi' i'tikad bahwa saongghuna tong-sèttong bisa mabahaya salaènna Ghustè Allah. Ca'na ghellâ', wajib i'tikad saongghuna tong-sèttong lo' bisa madâteng modarat. Dhâddhi bahwa akabin lem tellasan, lo' mestè bhâkal malarat. Akabin malem tellasan, lo' mestè bhâkal apèsa'an, lo' mestè, kèng biyasana. Kantana ajâ pangalaman orèng seppo kèng biyasana. Mon sampèyan pas mangmang, ya burungaghi obâ nyarè tangghâl laèn. Mè' obâ tangghâl laèn, ya polana tangghâl laèn ollè, begitu. Adâ' larangan è tangghâl laèn, dhâddhi kalana obâ ka tangghâl laèn, polana è tangghâl laèn adâ' larangan. Intina campurè hokomen makro, ngobâna itu. Kor pagghun ayakinaghi bahwa saongghuna tong-sèttong, bânnè ya, sè makro tatoyur. Ngobâ ollè. Sè koca' ngobâ jiyâ campur jiyâ, bâdâ orèng adhingghâllaghi kalakowan è arè Rebbhu. Biyasana orèng jiyâ mon Rebbhu sial. Bâdâ orèng jiyâ ètoraè bi' rèng dina'an. Sopirra pickup kantana. Bân Salasa serrèng kecelakaan, ngater orèng lalabât Salasa. Toman ngater mantan Salasa, nabrak, aghulèng, aghulu. Dhâddhi toraè bi' orèng, mon rowa aros sialla Salasa. Aros sialla Salasa. Koma dâ' iyâ lo' parapa. Kèng jhâ' anèkattaghi bahwa arè Salasa ka orèng jiyâ madâteng bahaya. Kabbhi bahaya bân manfaat dâri Ghustè Allah. Ila an qala, wa akhrajal Khatibu fit Tarikh fi tarjamati Ibni Mujashi' al-Madaini, anna Aliyan, saongghuna Sayyidina Ali karramallahu wajhah, kariha, panèka sengngèt pasèra Aliyan, ayyatazawwajar rajulu, dâ' sopajâ abinè pasèra lakè', au yusafira, otabâ aparjhâlânan pasèra rèng lakè', fil mahaqi, è dâlem mahaq, lo' onèng kaulâ. Au otabâ idza nazalal qamaru, nalèkana toron ponapa bulân, al-aqrab, dâ' aqrab. Ajâ parèmbun, kalang, kalang, apaan kolo, apa, bitongnga dâ' enjâ lo' apal. Scorpion, ya. Bâdâ ghâmbhâr, Scorpion, Taurus, Saturnus, apa dâ' ya. Bâdâ la, kèra. È koran, no. Ya, maksudnya Google cuma anuan. Capricornus, Capricornus, Taurus, Leo. Mon carè Madhurâ kan, iyâ, talè bângkè. Bâdâ arè talè bângkè. Bâdâ naghâ dhep ka olo, bâdâ naghâ dhep ka rèya. La, sè dinna' rè bâdâ riwayat Sayyidina Ali, ta' senneng mon bâdâ rèng akabin teppa'na komar, teppa'na bulân, nenneng è kennengngan aqrab. Kan kennengngan bulân ya buruj nyamana. Kennengngan arè bhâreng kennengngan bulân nyamana buruj. Burujan, lân-jhâlânna arè. Lân-jhâlânna bulân. Lo' tao ko' jâ' ko' sala. Kan èterrangaghi Yasin, ya. "Wasyamsu tajri li mustaqarril laha." Bâdâ lân-jhâlânna. Naghâ dhep lao', naghâ dhep lajâ dâ' iyâ mon ka rèng parèmbunan. Kan satèyana lo' bânnya' rèng ngangghuy ngajhâ'ân. Lo' bânnya' rèng ngangghuy. Ya, saya lo' tao, sè nerrangaghi lo' tao. Kitab falak, bukan. Nomor 18, mempercayai mitos. Apa hukum mempercayai adanya mitos? Mon mitos ya bârna, bâdâ sè ta' maso' akal sakalè. Bâdâ sè so' akalla. Sè lo' maso' akal sakalè. Mon tahlilan nasè'è ngelur-sulur, laghi' bâdâ matè polè, kowa. Lo' maso' akal. Tahlilan, jhung, tahlilan. Pan anu nasè'è ngesulur. Lah, mon nasè'è ngesulur, ca'na orèng laghi' nyulur sè matè, bâdâ matè polè, begitu. Ngartè, ghi? Dhâddhi, dâ' remma mon nasèng tahlilan, jhâ' lor-solor, tatèng. Tatèng nga' satèya bâdâ tèng-tatèng rowa. Mon lor-solor bâdâ sè matè polè, kowa. Mè' matè polè, ya solor, ajâ ghâbây-ghâbây dhibi'. Lo' sakabbhiyânna dhisa bâdâ mitos ngajâ. Sè anowan, apa rowa, kana ghedhâng. Mon orèng matè malem nis-manis, kobhurrâ koca'na ghi' pasangèn kana ghedhâng. Mon lo' pasang ka ghedhâng, laghi bâdâ sè matè polè, ma'-semma'. Ngartè, rèng? Wah, bâdâ sè lo' parcajâ, Ustad, kadhârâ. Wis, jhâ' ghi' pasangè kan ghedhâng. Orèng matè dhibi' èdhâng, iku, wah. Apalagi matè-matè, lo' kèra ngibâ rèng laèn matè. Jhâ' ghi' pasang ghedhâng. Lo' èpasang ka ghedhâng. Matè nis-manis, sèng malemma èbhendhem lo' èpasangèn ka ghedhâng. Lo' bâr pètto', rèng jhubârâng matè. Padâ remma. Ngoca' coma, "Wah, ta' ongghu." Ah, ca'na èttonga ongghu. Soro pasangèn kan ghedhâng, lo' pasangèn, ya, rèng jhubârâng matè. Padahal rèng jhubârâng sè ghering la sataon. Ngartè, rèng? Marèng jhubârâng matè, abit-abit lo' bâr pètto', orèng Morlao' matè kèya. Pas bâji' rèng Morlao' ka rèng sè bârâ' lajâ sabbhân. Jârèya mendem anu sabbhân soro pasangèn kan ghedhâng lolem. Ta' la matè duwâ' iku. Wah, sè rowa matè, sè rowa matè. Padahal ajâ la kan la ghering. La kan la marè ka dokter du kalè kan, nah, begitu. Ya, ngajhi-ajhi orèng, ngartè? Ya, padâ remma campur. Mitos. Mon mitos-mitos sè anu apa? Mon rèng ngandung. Dâlem lagi rèng ngandung. Lakèna jhâ' ko-pakowan. Mon la kala lako tokang ko ta' pako ki. Binè ngandung jhâ' ko-pakowan. Palo èpako, jhâ' tokang. Tokangnga lembur sampè' malem, bâ. Dâri Malaysia lembur sèyang malem. Maksudnya, alako sampè' malem lembur. Lah, lakèna jhâ' ko-pakowan, binè ngandung. Mitos. Apa polè jhâ' matè'è olar. Jhâ' matè'è tèkos. Marghâ bâdâ jiyâ engko' dhibi' tako'. Mon teppa' binè ngandung, campur pa bâdâ olar, tako'. Jhârân bâdâ carèta dhiyâ. Ca'na ghellâ' la ollè yakinin bahwa syai'an yadurru syai'an la ollè. Kempa teppa' ka jiyâ pas tako'. Polana matè'èn makhluk hidup. Teng-ateng, saya lo' biyasa niat matè'èn apa, rengngè', bilis, kata'. Bâdâ rengngè' lo' teman, anu, kèng la èghutè' malè buru. Cek-cek tèkè', padahal hewan-hewan sè al-fawasiqul khamsu bâdâ lèma' sè soro patè'è, semacam tèkos, olar, dâ' soro patè'è. Lo' matè'è saya. Kecuali olar jiyâ polana tako'. Padâ molom jeddhing olar dâ' ya. Apa bâdâ dâlem jeddhing, jeddhing la jero masjid. Apa bâdâ olar dâlem. Ya, intinya seperti itu. Mitos-mitosnya orèng rè ko'-nako'en. Jhâ' nennengnganè bâng-labâng dâri mang katampangan. Mitos, mon embughâ bâr ngalè'èng alè'èng alakè kaadâ', embughâ abit sè alakèya. Ajuwâ kala nalè'èng paju kaadâ', la kala raddhinna nalè'èng. Begitu. Pala raddhinna embughâ, ya embughâ kaadâ', Cong. Dhâddhi campur ro bânnè embughâ sè abit marghâna alè'èng kaadâ'. Kèng lakar raddhinna nalè'èng. Pala raddhinna embughâ, ya embughâ cèmot bi' sabbhân. Dhâddhi campur orèng la alè'èng kaadâ'. Sampè' sataon 2 taon, pagghun adâ' orèng lebur ka embughâ, ya pagghun nga' bi' sabbhân, begitu maksudnya. Bânnè kènè-kènè mitos. Sè cè' sarana ta' maso' akal mitos, mon teppa' angghârâ'â orèng ngandung, soro ngèkè' beddhung, malè bibirra ana'na lo' sombing. Sombing ro. Teppa' angghârâ'â, rèng ngandung soro ngèkè' beddhung, malè bibirra ana'na lo' sombing. Iyâ, tako' embung, sè sombing pangkè beddhung. Intina mitos orèng jâ ana bârna, bâdâ sè ko'-nako'è, bâdâ sè semmo maso' akal, bâdâ sè lo' maso' akal sakalè. Bâdâ sè lo' maso' akal sakalè. Kèmon ghedhâng-ghedhâng jâ lo' abit sabbhân kejadian bâdâ. Ya, mon ca'na saya, ya, ca'na jiyâ, sè ètong jâ la kan la sakè' abit, matè kèya marèna. Pas sè laènna sè budiyânna ghi' semmo anu matè, la kan la sakè' kèya. Cuman ca'na orèng rowa, ca'na bhuru jhârân sabbhân rowa sè dâ'-adâ' soro pakèng ghedhâng, lo' pasangèn ghedhâng, dè. Orèng kan bârna. Mon lo' èpasangè kan ghedhâng orèng matè manis-manis, ngèbâ, dè, ca'na bâdâ sè matè polè ghu'-lagghu'. Mon la karo orèng sakè' la abit, ro, la bâjâna matè. Mitos, mempercayai mitos. Intina, lo' ollè mempercayai mitos, ngertè? Mon embughâ alakè kaadâ', mon alakè kaadâ' embughâ lo' kèra, la dâjâ lo' ollè. Orèng lakè', wah, padâ orèng lakè'. Pas alè'èng terro binèya, kakang lo' terro binèya. Alè'èng adântè' kakang pagghun ta' dhingghâ binè. Jhâ' abinèya bulâ mbâ' alè'èng la dhi' ana' duwâ'. Kakang pagghun lo' dhingghâ binè adântè' abit. Lo' dhingghâ binè kèya. Arapa mon jhubâ' alèngka aghâlluwin kakang? Yâ, jiyâ la pas lo' abinè kèya. Laghi' pas padâ lo' abinè, kakang lo' abinè, alè'èng lo' abinè. Apakah hukum mempercayai mitos? Jawaban, tidak diperbolehkan. Namun, jika keyakinan ini berdasar banyaknya peristiwa yang terjadi dan yang menghendaki adalah Allah, maka diperbolehkan. Artèna, i'tiqadda syai'an la yadurru syai'an. Kèng sesuai pengalaman, bânnya' kejadian. La jiyâ makè èlakona lo' parapa, sè penting bânnè bhârâng haram, dâ' iyâ. Contona ca'na ghellâ' kan, tana. Mungkin tahlilanna sè ènglur-sulur. Ta' kèng satèyana bâdâ tèng-tatèng rowa tèng-tèng. Mon lambâ' la kala suluran juwa. Bâdâ rèng matè, tahlilanna sè èngsulur. Pan lobâr pèttong. Rèng dissa rowa matè kèya. Yâ serrèng kejadian dâ' iyâ. Bânnè soal lur-sulur, kèng la kala padâ towa, la padâ sakè'. Laguna juwâl sakè' sè adâ'ân la karo gitu. Intinya mungkin kejadian itu sering terjadi dan la ètoraèn, boleh, tapi bânnè dipercayai. Tetep segala sesuatu terjadi atas kehendak Allah. Masalah roma, roma kabbhi. Bâdâ tojjhin, bâdâ cora, bâdâ latompo, bâdâ lun-sulun, bâdâ labâng. Roma kan mon labâng utama rèya bhâreng labâng è budi lo' lè loros, begitu. Kodhu panyèmsèm, ana bârna. Jeddhing lo' lè sabâ' bun tèmor. Jeddhing lo' lè sabâ' bun tèmor. Bâdâ romana orèng è bârâ', jeddhingnga koca'na tojjhin. Romana lo' tojjhin, tapè jeddhingnga tojjhin. Jeddhingnga jâ loros bhâreng embong di lao'. Dâ' iyâ. Jeddhingnga loros bhâreng embong di lao'. Parapadhân tojjhi, partellon tojjhin di lao' jeddhingnga. Emma'na matèng, mantona matèng. Pola kèng jeddhing, yâ, alè ajâ ca'na buru jiyâ, mitos. Yâ, lo' tao ayakinan. Intinya ca'na buru meyakini hal seperti itu tidak boleh. Namun jika keyakinan ini berdasar banyaknya peristiwa yang terjadi dan yang menghendaki adalah Allah, maka diperbolehkan. Kitab Ghayatu Talkhisil Murad. Orèng Madhurâ mon aghâbây roma, mon kaju matè dhibi' lo' endâ', kaju matè robbhu lo' endâ', kaju matè makong è kennengnga lo' endâ'. Dhâddhi mon aghâbây roma jâ nyèngso kaju odi', dâ' iyâ. Mitos adâ' roma. Yâ mon kaju robbhu, robbhu budiyân sè aghâbây roma, dâ' iyâ. Contona orèng romana bârâ' rambâ' bâdâ kanca dâpa' omor, marghâna teppa'na angèn, roma jâ sap-sap angèn, karempa'èn. Ca'na orèng, ajâ roma anyar. Roma anyar, pa' kowadhâ. Arapa mè' jâ sè sap-sap angèn? Jhârengan bâdâ kandhâng, bâdâ anu, bâdâ anu sè towa'an lo' robbhu, begitu. Pa' roma anyar sè ghi' kokowan tembhung angèn. Rempa' matè orèngnga. Allahummaghfirlah. Dhâddhi, orèng jâ noraèn-noraèn dâ' iyâ jiyâ. Dhâddhi mon kaju èghâbâyyin dâri sala sèttong ngalo' kabbhi, pang-pangnga otabâ apana, dâri kaju ngala' kaju rebbhu, otabâ kaju matè mangkong, laghi' roma jâ rebbhu dâ' iyâ di-budina ca'na orèng. Mon bâdâ roma katonon, pas bâdâ roma katonon satèya. Ajâ padâ iyâ. Oh, ajâ lambâ' sè aghâbây teppa' kalakowan apoy. Iyâ, pokokna intina ana bârna orèng. Dhâddhi orèng pas nyarè arè bhâghus, abinè arè bhâghus, abangon arè bhâghus. Tidak boleh meyakini adanya mitos. Namun jika keyakinan yang berdasar banyaknya peristiwa terjadi dan yang menghendaki adalah Allah, maka diperbolehkan. Kitab Ghayatu Talkhisil Murad. Arèya la marè baca sabbhân. Mas'alatun idza sa'ala rajulun akhara, akhara. Nalèkana atanya pasal rèng lakè', dâ' rèng lakè' laèn. Sampèyan maca kitab pateliti jâ. Nalèkana atanya pasal orèng lakè' dâ' orèng lakè' laèn, "Hal lailatu kadza au yaumu kadza yasluhu lil aqdi awin nuqlati?" Ponapa dhinèng arè begini, arè ini, otabâ malem ini, otabâ arè ini patot lil aqdi untuk akad, awin naqlah otabâ nuqlah otabâ ngallè roma? Fala yuhtaju, maka ta' èbhutoaghi, ila jawabin, dâ' jawab, li'anna syari', karna sasongghuna syari', dzat sè nyarè'attaghi Ghustè Allah bân Kanjeng Nabbhi. Naha, padâ ngajhâghâ pasal syari' an i'tiqadi dzalik, dâri anèkattaghi ka'dissa. Wa zajara, bân nyegghâ pasèra syari' anhu, dâri dzalik, zajran balighan, bânnè ya. Anhu, dâri i'tiqadi dzalik. Anhu, dâri i'tiqadi dzalik, zajran balighan, kalabân nyegghâ sè sanget. Fala ibrata, maka tadâ' ibrah, tadâ' tong-bitong, lo' osa rèken biman kalabân orèng yaf'aluhu, sè ngalakonè pasèra man dâ' i'tiqad. Wa dzakara Ibnul Farkah, bân nyebbhut pasèra Ibnul Farkah, apa Firqah lo' onèng. An Syafi'i, dâri Imam Syafi'i, pendapat Imam Syafi'i annahu, sasongghuna Imam Syafi'i in kanal, bânnè. Annahu, sasongghuna kalakowan, kalakowan. In kanal munajjim, panèka lamon bâdâ pasèra al-munajjim, orèng sè ahli èlmo bintang, ahli nujum. Yaqulu, panèka adhâbu sèra munajjim, ya'taqidu, bân anèkattaghi sèra munajjim, annahu, sasongghuna kalakowan, la yu'atsiru. La yu'atsiru, panèka ta' ngalabeddhi. Illallahu, angèng pasèra Allah. Ta' ngalabeddhi jâ artèna ta' madâteng manfaat, ta' madâteng mudarat, kecuali Allah. Walakin, tapè ajra, majhâlân, pasèra Allahu Allah, al-'adata, dâ' kabiyasaan, bi annahu, kalabân sasongghuna kalakowan, yaqa'u, panèka terjadi. Kadza, ponapa begini, inda kadza, è dâlem sandhingnga begini. Wal mu'atsir, bân dhinèng dzat sè ngalabeddhi, huwa, èngghi ka'dissa mu'atsir, Allahu azza wa jalla, panèka Allah azza wa jalla. Sè amanfaatin bân amudarratin Allah, fa hadza, maka dhinèng ini, indi, mongghu kaulâ, la ba'sa fih, panèka tadâ' jhubâ' fihi, dâlem hadza. Dhâddhi, mon sakèrana bi' rèng seppo, "La, Cong, jhâ' mangkat Salasaan, mangkat lagghu' bhâi." Sampèyan ongghâ ka Jakarta satèya, la marè mellè tiket, pa' amèt ka embana lo' èbâghi, "La, Cong, jhâ' mangkat satèya." Arapa, Pa'? Anu, Na', dâ' iyâ. Mangkat lagghu' bhâi. Ya, sampèyan obâ tiket la angosaghi, mangkat lagghu'. Niyaddhina atoro' rèng seppo, begitu? Atoro' rèng seppo ollè ghânjhârân. Mon mangkat satèya, masossa rèng seppo. Pola bi' embana cang buru la lo' èbâghi. Pas sampèyan, "Enjâ', cang kètab lo' lè atoro', mitos." Tapè kan masossa rèng seppona jiyâ. Ngartè, rèng? Mon bisa tiket cang buru juwâl ka kanca. Pola bâdâ ongghâ satèya yang ko' mellèng 300 burung, sapandhâ 250 dâ' iyâ. Paju, jâng. Apa polè paè juwâl kennengnga? Paju. Pola di WC yang ngosaghi padâ dâ' iyâ. Juwâl otabâ bâghi orèng, lagghu' mangkat. Otabâ konfirmasi ka tokang tiket, pola ollè porop, begitu. Lagghuna kan bâdâ orèng adaftar mangkadhâ itu tapè pol. Mè' papola dhing sampèyan jâ burung bâghi orèng, sampèyan lagghu' lo' naghi majâr polè, kan nyaman. Dhâddhi, pendapat sè nyaman sè buru jiyâ. Dzakara Ibnul Firqah anis Syafi'i. Menuturkan Ibnul Firqah dari Imam Syafi'i bahwa mon bâdâ orèng ngangghuy èlmo bintang, tapè keyakinanna manfaat bân mudaratna pagghun Ghustè Allah Ta'ala, tapè kebiasaanna ini terjadi kalau begini, terjadi begini, terjadi kalau begini. Kèng kebiasaan, artinya bisa lopot begitu. Kèng kebiasaan, maka la ba'sa. Dhâddhi cang ghellâ' mon lo' èpasengngèn kan ghedhâng, lo' pas mestè noro' matè. Tapè cang ghellâ' masenneng rèng seppo. Bi' rèng seppo soro pasengngèn ghedhâng, pasengngèn kan ghedhâng. Saompama lagi cang buru lo' èpasengngèn ghedhâng, mestè bâdâ matè, lo' ollè yakin begitu. Ngartè, rèng? Pas èpasengngè kan ghedhâng, mestè salamet adâ' rèng matè. Ya lo' ollè ghi, ya mestè bâdâ rèng matè jiyâ. Begitu. Kèng mon cang buru ro jarak semma', lobâr pèttong pas sèttongnga bâdâng. Sèttongnga lobâr pèttong pas bâdâ polè. Lah begitu. Ajâ bi' orèng la ètoraèn, ajrol adat, ta' kebiasaan ngajhi ya begitu. 19, ketika bermimpi buruk dan bermimpi baik. Mon amèmpè bhâghus, kacarèta ka orèng, ka rèng seppona, ka ghuruna, ka kancana. Mon amèmpè jhubâ', jhâ' kacarèta. Teppa'na mèmpè jhubâ' jhâ' jâgâ, panyo'on raksa ka Ghustè Allah Ta'ala. "Ya Allah, kaulâ mèmpè jhubâ', mandhâr èjhâuwâghina. Ya Allah, kaulâ mèmpè jhubâ', mandhâr èjhâuwâghina." Tello kalè. "Ya Allah, kaulâ mèmpè jhubâ', mandhâr èjhâuwâghina." Artèna, mandhâr sè bâdâ è mèmpè itu lo' terjadi. A'udzu tello kalè. Yâ, lo' onèng ca' Arab. Yâ, ca' Madhurâna nga' buru jiyâ. Mandhâr èjhâuwâghinna dâri mèmpè ini, dâri kejadian. Marèn jiyâ pa-copa ka kacèr tello kalè. Pas sarèn ngallè, jhâ' tèdhungè kennengnga polè. Mon mèmpè bhâghus kacarèta, mèmpè jhubâ' jhâ' kacarèta. Adu'a terros salameddhâ tello kalè, acopa ka kacèr tello kalè, pas ngal. Apa yang hendak dilakukan ketika mengalami mimpi buruk atau mimpi baik? Jawaban diperinci, mimpi buruk. Hendaknya meludah atau meniup ke sisi kiri tempat tidur. Acopa. Dua, memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon perlindungan ca'na ghellâ' rowa. Ya Allah, kaulâ mèmpè jhubâ', mandhâr èjhâuwâghinna dâri kenyataan. Ya Allah, kaulâ mèmpè jhubâ', jhâ' padhâddhiyâghi kenyataan. Begitu du'ana. Tiga, dan tidak menceritakan mimpi tersebut. La osa kacarèta mèmpè jhubâ'. Agar tidak terjadi salah pentafsiran, sebab semua itu berdasarkan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâmpangnga, adu'a mandhâr lo' dhâddhi kenyataan, acopa ka kacèr, jhâ' kacarètang, pas ngallè mon asarèna polè. Mon mèmpè bhâghus, berbahagia dan bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amèmpè bhâghus, senneng atemmo rèng seppo, atemmo sapa, pokok atemmo ghuru. Bâdâ orèng jâ mèmpè tapangghi Kanjeng Nabi, dhâddhi kacarèta. Mèmpè bhâghus kacarèta. Dua, tidak menceritakan kecuali kepada orang yang dekat dengannya. Kacarèta ka kancana sè lakar raket, otabâ ka ghuruna, mènta artè'è. Lo' kor kacarèta ka kancana, lo' ghi' aghâbây story. Dhâddhi aghâbây carèta, acarèta ka kancana sè lakar kennèng parcajâ. Agar tidak menjadi sebab sifat hasud atau dengki. Mèmpè jâ bâdâ sè kelihatannya buruk, tafsirnya bagus. Bâdâ sè kelihatannya bagus, tafsirnya buruk. Mon mèmpè koca'na èberri' pèssè, kan cè' bhungana mèmpè èberri' pèssè, jâgâna bhunga. Bânnè bhunga jâgâna ngejjhit, dhâmma pèssè buru mè' adâ'. Jâgâna mèmpè èberri' orèng. Koca'na mon mèmpè èberri' pèssè jâ panyakèt, temmo boro, budhu, otabâ temmo panyakèt, kèrèman dâri orèng kantana. Amèmpè èberri' pèssè, secara dohir bagus polana èberri' pèssè, tapè ternyata ajâ sakè'. Ngartè? Sebaliknya, amèmpè koca'na orèng rowa ètabâng olar, secara anuna buruk, ètabâng olar. Ma'nana bagus, koca'na katerro orèng binè' ghi, ngartè? Nah, dhâddhi jhubâ' mèmpèna ma'nana bagus, bagus mèmpèna, mèmpèna jhubâ'. Apa ma'nana jhubâ'? Bâdâ sè bagus, la kala bagus, kelihatanna bagus, ma'nana bagus. Contona Nabi Yusuf sè mèmpè kan ngatèla' bulân, bintang. Tafsirra bagus. Ngartè? È dâlem carètana Nabi Yusuf jâ kan carèta mèmpè tello kalè. Carètana mèmpèna Nabi Yusuf dhibi', pamèmpèna rajâ, ollèna namen soro sabâ', laghi' bhâkal nèmor 7 taon. Jhâ' la nèmor 7 taon. Mon dinna' pa nèmor 7 taon, apa jhâ' buru rowa? 7 taon. Pas terros mèmpèna kancana sè è dâlem penjara. Amèmpè. "Ahmilu fauqa ra'si khubzan ta'kulu thairu minhu." Amèmpè nyo'on roti èkakan mano' bi' Nabi Yusuf. Sèttongnga kan buru, "Inni arani a'siru khamra." Wa qala al-akharu, "Inni arani ahmilu fauqa ra'si khubzan ta'kulu thairu minhu." Sèttongnga amèmpè merres anggur, sèttongnga amèmpè nyo'on roti èkakan mano'. Itu ada Ya, intinya seperti itu. Nabi Yusuf min ta'wilil ahadits. Bisa amaknain mèmpè. Kitab Tafsirul Ahlam. Ada beberapa kitab Tafsirul Ahlam. Tafsir mimpi. Mungkin sampèyan mellè è pasar, ro, buku nè'-kènè' tafsir mimpi, è lambâna kana' pondhukan è dinna' ampo andi' pes-tepes atau apa, bahasa Indonesia. Mon kitab sè asli, Tafsirul Ahlam, bâdâ Ta'birul Manam, Tafsirul Ahlam, Ibnu Sirin. Ibnu Sirin jâ ulama kona rè kan. Mungkin sebelum Imam Syafi'i sekitar jâ, wallahu a'lam. Bâdâ orèng Imam Abu Hanifah mèmpè. Mon lo' kalèro dhiyâ ngoro' kobhurra Kanjeng Nabi. Sè atanya'a dhibi' ka Ibnu Sirin todus, nyoro orèng. Orèng sè entar ka Ibnu Sirin mator ghânto, atanya'a mèmpè. Apa? Amèmpè ngoro' kobhurra Nabi. Oh, bi' Ibnu Sirin, oh, lo' kèra kakè sè mèmpè jâ, lo' kèra kakè. Palèng rèng laèn, èko. Lo' parcajâ. Wong kakè amèmpè jâ lo' kèra, èko. Tafsir apa? Orèng sè amèmpè ngoro' kobhurra Nabi jâ ternyata ma'nana bhâkal dhâddhi rèng alèm. Kan jhâu campur. Secara mèmpè dhâhirra jhubâ' ngoro' kobhurra Kanjeng Nabi. Ternyata ma'nana bhâkal dhâddhi rèng alèm. Artèna kan sangkolla Kanjeng Nabi jâ èlmo. Dhâddhi mon ngoro' kobhurra jâ ngoro' èlmona begitu. Ngartè, rèng? Al ulama warathatul anbiya. Pas terros jâ, "Lam yuwarrithu dinaron wala dirhaman, wa innama warathul ilma." Aw kama qala. Nabi lo' nyangkollaghi dinar bân dirham, tapè nyangkollaghi èlmo. Dhâddhi, campur orèng sè ngoro' kobhur jâ ma'naè bhâkal andi' èlmo. Ngara sè atanya rèng tanè. Dhâddhi, bi' Imam Ibnu Sirin, "Lo' kèra kakè sè, yâ, lo' kèra kakè sè mèmpè, palèng kakè kèng soro orèng." Ternyata èsoro Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah la kadhi rèng alèm ongghu, begitu. Mon lo' kalèro ya begitu ceritanya, tapi saya yakin padâ mèreng, tako' sala, wallahu a'lam. Faidul Qadir, ar-ru'ya shalihah wusifat, bani wasaftu. Wusifat bis shalahi li tahaqquqiha wa dhuhuriha ala wifqil mar'iyyi minallahi. Ar-ru'ya shalihah dhinèng mèmpè sè bhâghus minallahi panèka dâri Allah. Wa ru'ya su'u bân dhinèng mèmpè sè jhubâ' minasyaiton panèka dâri sètan. Faman ra'a maka dhinèng pasèra orèng ra'a mèmpè pasèra man ru'ya kalabân mèmpè otabâ dâ' mèmpè fakariha maka sengngèt pasèra man minha dâri ru'ya syai'an dâ' sèttong-sèttong falyamfuth maka nyerbhu. Acopa jâ bânnè acopa, copa bukol rajâ. Dhâddhi bâdâ nafas jâ bhâreng apa, yanfukhu, bâdâ yanfukhu jâ niyop, nafas jâ bâdâ niyop, tapè bâdâ copana begitu. Falyamfuth an yasarihi, maka acopa'a pasèra man an yasarihi dâri kacèrra man, ka kacèrra maksudnya. Wa yata'awwadzu bân nyo'on raksa pasèra man billahi kalabân Allah minasyaitonir dâri sètan. Fa innaha maka saongghuna ru'ya, ru'ya sè jhubâ', ru'ya su', la tadurruhu, panèka ta' bahaya ponapa ru'ya su' dâ' man. Ju'ila hadza sababan li salamatihi min makruhin yatarattabu 'alaiha kama ju'ila shadaqatu wiqayatan lil mali wa sababan li daf'il bala. Wa la yukhbiru bân ta' ngabhârraghi pasèra man biha kalabân ru'ya su' ahadan dâ' sèttong orèng. Fa in ra'a maka sè lem kurung tok. Fa in ra'a maka lamun nèngalè pasèra man ru'ya dâ' mèmpè hasanatan sè bhâghus. Falyubsyir. Otabâ yabsyur. Maka falyubsyir minal bisyarah, maka mabhunga'a pasèra man. Wa la yukhbiru bân ta' ngabhârraghi pasèra man biha kalabân ru'ya shalihah, ru'ya hasanah. Ta' ngabhârraghi kalabân ru'ya hasanah illa angèng man dâ' orèng yuhibbu sè senneng pasèra man. Mon mèmpè bhâghus kacarètang, mon mèmpè jhubâ' acopa kacèr, maca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bân adu'a mandhâr lo' dhâddhiyâ kanyataan, pas jhâ' acarèta ka orèng. Mèmpè bhâghus sè ghellâ' carèta ka orèng sè pilihan, orang terdekat tok, sè kennèng parcajâ. Ajâ hadisnya, "Yata'awwadz billahi minasyaiton," nyo'on raksa kalabân Ghustè Allah dâri sètan. Berarti a'udzuna, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," dhâjâ padâ. Ca'na ghellâ' kan saya nyontowaghi, "Ya Allah, amèmpè jhubâ' pajhâuwaghi dâri kanyataan." Dhâddhi mon "A'udzubillahi minasyaitonirrajim," ya hadisnya kan nyo'on raksa dâri sètan, berarti "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Ya Allah, pajhâuwaghi dâri kanyataan, ponapa sè èkamèmpè bhuru. Begitu. Wallahu a'lam. Dibaca.